פארמאכן די סעלפאון. מ'בעט דער עולם זאל פארמאכן די סעלפאון. אויסער ווער ס'האט זיך געענדיגט די עסן וואס מ'האט נאכנישט אנגערירט מיר האבן צוטראגן. בעט אפאר מאל מ'זאל צוהעלפן די עסן וואס נאך גאנץ דא ווי מ'האט שוין געענדיגט עסן זאל מען צופירן דארט ווי די עולם איז יעצט געקומען. געפינען זיך דא ביי דעם יארצייט פון הייליגן ר' נתן, האבן געזען אין דעם בריוו פון די הסתלקות, ר' נתן האט געזאגט, דער עיקר איז התקשרות לצדיקים, דער עיקר מ'זאל זיין מקושר צום צדיק. זען אביסל דא אין ליקוטי הלכות, ווי ר' נתן איז מבאר וואס הייסט דאס התקשרות לצדיק. אין הלכות העושה שליח לגבות חובו, הלכה ג', די הלכה איז על פי התורה ראיתי מנורת זהב בסימן ח', והכלל כי עיקר שלימות כל החסרונות הנכון הוא על ידי הצדיק האמת. דער רבי ברענגט אין די תורה אז משלים זיין די חסרונות איז דורך דעם וואס א איד גיט א קרעכץ צום רבונו של עולם. דער רבי הייבט אן אין די תורה ווי טייער איז א קרעכץ פון א אידן, ווייל דער קרעכץ דאס איז משלים די חסרון. א קרעכץ איז נישט נאר דאס וואס א מענטש קרעכצעט וואס איז אים שלעכט, דאס אליין, דער קרעכץ דאס איז משלים דעם חסרון. אבער דער רבי זאגט אז דער עיקר שלימות החסרונות דאס איז דורך די אנחה, דאס איז דורכן צדיק האמת שדבוק בתורה, ששם הרוח חיים לכל אחד ואחד להשלים כל החסרונות שלו. רבי ברענגט אין די תורה. אז די גאנצע בריאה, דאס וואס דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט, האט ער באשאפן דורכן רוח, בדבר השם שמים נעשו ברוח פיו כל צבאם, דורכן רוח האט דער אייבישטער באשאפן די וועלט, דער חידוש העולם לעתיד וועט אויך זיין דורכן רוח, דורכן רוח חיים, תחדש תוסיף רוחם יגבהון ותחדש פני אדמה, דער חידוש פני אדמה, חידוש העולם וועט זיין דורכן רוח, דער רבי זאגט אז דער עיקר חיות פונעם מענטשן איז דאך אויך די נשימה, דער רוח חיים, ממילא זאגט דער רבי אז ס'פעלט עפעס א מענטשן, עס פעלט דאך אויס אינעם חיות פון די זאך, אינעם רוח חיים. בשעת א איד גיט א קרעכץ, דער קרעכץ איז דאך א בחינה פון ארך אפיים, ער איז מאריך רוחו, איז ער ממשיך רוח חיים, און דורך דעם איז ער משלים דעם חיסרון. דער רבי רעדט אין די תורה אז דער עיקר רוח חיים געפינט זיך אין די תורה. דער אייבישטער האט דאך באשאפן די וועלט דורך די תורה, און אין די תורה געפינט זיך דארטן דער גאנצער רוח חיים, רוח אלוקים מרחפת על פני המים, מים דאס איז די תורה, דארטן געפינט זיך די רוח חיים, דער צדיק וואס ער איז דבוק בתורה, בשעת אז מען איז מקושר צום צדיק קען מען מקבל זיין דעם רוח חיים, משלים זיין דעם חיסרון. בשעת א ס'פעלט עפעס א מענטשן עפעס, איז ווייל ער האט פוגם געווען אין די תורה. דער אייבישטער האט באשאפן דעם מענטשן וואלט ער דאך געדארפט האבן אלץ וואס ער דארף, נאר הפגם בשעת מ'איז פוגם אין די תורה, דורך דעם איז דא דער חיסרון ווי דער רבי ברענגט שפעטער אין די תורה אז אין יסורים בלא עוון, אין מיתה בלא חטא, אין יסורים בלא עוון, די אלע יסורים נעמען זיך ווייל מ'האט פוגם געווען אין די תורה. ממילא זאגט דער רבי אז בשעת א מענטש איז מקושר צום צדיק פון די תורה אליין קען מען נישט מקבל זיין דעם רוח חיים ווייל ער האט פוגם געווען אין די תורה, אבער דער צדיק וויבאלד ער איז דבוק בתורה, דער אמת'ער צדיק, און בשעת א מענטש גיט א קרעכץ און ער איז דבוק צו דעם צדיק, איז ער ממשיך רוח חיים פון דעם צדיק. דער רבי ברענגט טאקע אין די תורה אז דער צדיק איז מכפר עוונות ואיש חכם יכפרנה, דער צדיק בשעת א איד געבט א קרעכץ, עס קומט אויס פון דעם רבינ'ס ווערטער אין די תורה אז דער צדיק, נישט נאר וואס דער מענטש קרעכצט, אוודאי דאס בפשטות דער מענטש קרעכצט אויף זיין, אויף דעם חיסרון וואס ער האט, אבער בשעת ער איז מקושר צום צדיק, ווי דער צדיק ברענגט אים אריין ער זאל וויסן אויף וואס צו קרעכצען, במילא אין דעם קרעכץ איז אויך כלול דער ענין וואס ער שפירט אז ער איז ווייט פון די תורה, ווייט פון רבונו של עולם, במילא דורך דעם איז דער צדיק טאקע מוחל די עוונות און במילא קען ער ממשיך זיין דעם רוח חיים. ר' נתן רעדט דא ארום אז דאס איז דער ענין פון הלוואה, א מלווה וואס ער איז גומל חסד עם הלווה און ער לייט אים געלט, ער איז אין די בחינה פון צדיק, וויבאלד דעם שלימות החסרונות באקומט מען דאך דורכן צדיק, בשעת איינער לייט דעם אנדערן געלט איז ער דאך משלים דעם חסרון זיינעם, דאס איז די בחינה פון צדיק. די הלוואה שהוכרח הלווה ללוות מחבירו, דאס נעמט זיך דאך מחמת די חסרונות וואס ס'פעלט אים, פרנסה, דער מלווה וואס ער האט רחמנות אויף אים און ער לייט אים און ער איז גומל מיט אים חסד, ער משלים צו דעם לווה זיין חסרון, ער איז אין די בחינה פון צדיק רב חסד ווי דער רבי ברענגט אין די תורה, דאס איז די בחינה פון צדיק חונן ונותן. וואס ער איז משלים אלע חסרונות. במילא זאגט דער רבי אז איינער לייט דעם אנדערן געלט האט ער אין זיך די בחינה פון צדיק דורך דעם וואס ער איז משלים דעם חסרון צו דעם לווה. אבל הלווה צריך להיזהר לשלם בזמנו למלווה. וויבאלד דער לווה האט אים געליגן האט ער אים דאך געטאן חסד מיט אים, דארף דער לווה זען ער זאל באצאלן באצייטנס. וצריך לראות שישלם לו בעצמו מידו לידו ולא ישלם לו על ידי שליח. דער עיקר איז אז מען זאל באצאלן טאקע מיד ליד, מען זאל באצאלן גלייך צו דעם מלווה, אז ממילא יענע מאל אז ער באצאלט צו דעם מלווה ווייסט ער האט עס אפגעצאלט, אבער בשעת ער צאלט עס דורך א שליח, די אחריות בלייבט נאך אויפן לווה. זאגט דער רבי אזוי כי בוודאי הצדיק שדבוק בתורה, און ער ממשיך דעם רוח חיים צו יעדן איינעם, כדי דורך דעם זאל ווערן נשלם די אלע חסרונות, דער עיקר כוונה וואס מען קען באקומען דעם שלימות החסרונות פון דעם צדיק, דאס איז אלץ בשביל כבוד השם יתברך, דהיינו שהוא ממשיך להם רוח חיים ומשלים החסרונות שלהם, כדי שהם יעבדו את השם יתברך בחיות שממשיך להם, ובכל מה שמשפיע להם ומשלים להם, דארף מען זיי צוריקגעבן מיט דעם וואס מען באקומט דעם שלימות החסרונות, זיי דינען מיט דעם דעם אייבערשטן, כי רק זה עיקר התכלית, שבשביל זה ברא השם יתברך את העולם, און דאס איז דאס וואס דער אייבישטער איז מקיים די וועלט דורך די צדיקים, וואס דורך דעם איז מען ממשיך דעם רוח חיים פאר אלעמען, און אלץ איז כדי מען זאל קענען דינען דעם אייבערשטן. והכל בשביל זה כדי שהם יחזרו ויעבדו את השם יתברך בחיות הזה שממשיך להם הצדיק בכל עת ורגע, כמו שכתוב כל פועל השם למענהו. ועל כן הוא עיקר להיות מקורב להצדיק ודבוק בו באמת בכל עת ורגע ובכל נשימה ונשימה שהוא נושם וממשיך הרוח חיים, יזכור תיכף שהנשימה הזאת שהוא החיות שלו נמשך מהצדיק האמת שדבוק בתורה ובהשם יתברך, ויזהר להתקרב להשם יתברך ולתורה ולצדיק בכל נשימה ונשימה, ולעבוד את השם יתברך בכל נשימה ונשימה. נתן דער רבי א מורא'דיגער אפטייטש וואס הייסט התקשרות לצדיק. דער רבי רעדט דאך אז מ'איז ממשיך רוח חיים פון דעם צדיק. בפשטות וואס מ'זעט אין די תורה זאגט דער רבי אז בשעת א מענטש קרעכצט אויף כדי משלים זיין עפעס א חיסרון, אבער דער רבי רעדט דאך ארום אז דאס איז אלץ תלוי אין דעם ענין פון דעם רוח חיים, זאגט ר' נתן אז א איד דארף וויסן, דער עיקר איז זיין מקורב צו דעם אמת'ן צדיק, ממשיך זיין דעם רוח חיים פון צדיק, וויסן אז יעדער נשימה ונשימה וואס דער מענטש האט רוח חיים, דאס איז ער ממשיך דעם רוח חיים פון דעם צדיק, און די כוונה דארף זיין נאכדעם וואס ער ממשיך דעם רוח חיים, זען טאקע אז דורך דעם רוח חיים, דורך די נשימה וואס ער איז ממשיך, זאל ער קענען דינען דעם אייבערשטן מיט דעם, און ער זאל ווערן מקורב צו דעם אייבערשטן, צו די תורה הקדושה, און צו דעם צדיק מיט יעדן נשימה ונשימה. ולעבוד את השם יתברך בכל נשימה ונשימה כמו שאמרו חזל, כל הנשמה תהלל קה על כל נשימה ונשימה תהלל קה. דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף יעדער נשימה, מען איז מקבל די נשימה פון דעם דורך דעם צדיק, און מען דארף עס צוריק געבן דעם צדיק, מיט דעם וואס א מענטש איז מקבל די נשימה בהתקשרות צו דעם צדיק, מיט די כוונה וואס ער וויל צוריק געבן, אז דעם כח וואס ער באקומט איז כדי צו דינען דעם אייבערשטן, איז דורך דעם הייסט ער דאס איז ר' נתן מבאר אז דאס הייסט ער איז מחזיר די הלוואה, ער קריגט דעם רוח חיים וואס ער קריגט פונעם צדיק קריגט ער עס אלץ בתורת הלוואה, ווייל ס'איז דא דער אייבערשטער האט דאך באשאפן די וועלט כדי מען זאל אים דינען, און דאס נעמט זיך דער רוח חיים איז מען מקבל דורכן צדיק וואס ער איז דבוק אין די תורה, און במילא דארף מען צוריק געבן דעם חיות, דאס איז דורך דעם וואס כל הנשמה תהלל קה על כל נשימה ונשימה. דאס איז וואס שטייט אין תיקונים, הבל נחית הבל סליק, כי האדם בנשימתו שהיא חיותו איז ער מכניס רוח ומוציא רוח, דהיינו שצריך שידע ויזכור בכל עת שבכל נשימה ונשימה הוא ממשיך ומכניס רוח חיים מהצדיק האמת. אה. א איד דארף וויסן אז יעדע נשימה איז נעמט ער דעם חיות פון דעם צדיק, ותיכף ומיד צריך לחזור ולהעלות ולהוציא הרוח חיים באיזה דבר שבקדושה, בתורה או תפילה או כיסופים והשתוקקות ורצונות טובים להשם יתברך וכיוצא, בבחינת כל הנשמה תהלל קה על כל נשימה. ר' נתן גיט דא עפעס אזא טייטש, א מורא'דיגער טייטש. ר' משה'ן שרייבט דאס איז וואלט מען עס נישט געקענט דערגריכן אזא אזא מין דערהער וואס הייסט התקשרות לצדיק. דער רבי ברענגט אז פארן דאוונען דארף מען זאגן הריני מקשר מיט די תפילה, און אזוי ווי ר' נתן רעדט ארום איז מיט אלע מצוות. דא ר' נתן רעדט ארום אז דעם ענין פון התקשרות לצדיק איז וויסן אז יעדער נשימה וואס א איד איז מקבל, די נשימה איז ער מקבל דורכן צדיק האמת. במילא קומט אויס אז אין א בחינה פון דער צדיק איז מלווה און ער איז א לווה, און א לווה דארף צוריק געבן בזמנו, ער באקומט די נשימה דעם חיות דארף ער זען עס צוריק געבן דורך תורה, תפילה, כיסופים און רצונות טובים להשם יתברך. נמצא שהצדיק הוא בבחינת מלווה, כי הרוח חיים שממשיך בבחינת הלוואה שהוא מלווה לאדם הרוח חיים, כדי שאחר כך יסלק וישלים חובתו להודות ולהלל השם יתברך על כל נשימה ונשימה, שכן חובת כל היצורים להודות ולהלל. ומי שהוא דבוק בצדיק האמת בבחינה הנ"ל, הוא מסלק חובתו מיד ליד הצדיק בעצמו, כי הוא דבוק בצדיק באמת וממשיך הרוח חיים מהצדיק בעצמו, וכן מחזיר החיות ומעלהו לצדיק בעצמו, כי הוא דבוק בצדיק, וכל כוונת עבודתו ותפילתו הוא שתגיע העבודה והתפילה לצדיק האמת, והוא יעלה אותו למקום שצריך, כמבואר כמה פעמים, שעיקר התפילה והעבודה צריך להיות בהתקשרות לצדיקים אמיתיים. דאס זאגט ר' נתן, בשעת אז מ'איז מקורב צום צדיק, איז במילא מ'איז מקבל דעם רוח חיים פון דעם צדיק, און מ'גיט דאס צוריק מיט דעם וואס מ'דינט דעם אייבערשטן, און אלץ איז אלץ אלץ כדי די החזרה מ'גיט אפ די הלוואה צוריק איז אלץ כדי דאס איז די התקשרות צום צדיק אז דער צדיק זאל צוריק מעלה זיין די עבודה צו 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 דעם פלאץ וואס מ'דארף עס מעלה זיין. ר' נתן רעדט דא ווייטער ארום און זאגט ער אזוי, איינער וואס איז נישט מקושר צום צדיק, אויב איינער איז נישט מקושר צום צדיק, יענעמאל זאגט ער אפילו ער קריגט נישט אויף דעם צדיק, הייסט דאס נישט אז ער מחזיר דעם רוח חיים צו דעם צדיק האמת, נאר דורך א שליח, וויבאלד ער איז נישט מקושר צום צדיק, איז הייסט נישט אז בשעת ער גיט צוריק אפילו ער דינט דעם אייבערשטן, הייסט דאס נישט אז ער גיט די הלוואה נאר דורך א שליח, יש בענין זה כמה בחינות, כי זה שהוא חולק לגמרי על הצדיק, ודובר על הצדיק עוסק בגאווה ובבוז, זהו רשע שאינו מקבל חיות כלל מהצדיק, רק מהרב שבקליפה בבחינת עשו. דער רבי רעדט דאך אין די תורה אז לעומת דעם צדיק האמת איז דא א רב דקליפה, אויב איינער קריגט אויפן צדיק, איז יענעמאל איז איז דער חיות זיינער נעמט זיך פון דעם רב דקליפה ווי דער רבי רעדט דארט אין די תורה, וכן על ידי מעשיו הרעים איז ער מחזיר און ער גיט כח צו דעם רב שבקליפה, כידוע שעל ידי כל המעשים רעים חס ושלום גיט מען חיות צו די סטרא אחרא. אבער ס'פארהאנען כשרים שאינם חולקים לגמרי על הצדיק, רק אינם מקורבים אליו, ועושים מצוות ועוסקים בתורה ותפילה, אבל אינם מקושרים לצדי לצדיקי אמת, אזי עבודתם וכל עסקם הולך דרך כמה בחינות שלוחים עד שחוזרים ומגיעים לצדיק האמת. יענעמאל זאגט ער איז די אחריות אויפן לווה וואס ער איז מקב וואס ער איז דער לווה ער האט די אחריות כדי צו צוריק געבן די וויבאלד ס'גייט דאך נישט גלייך צום צדיק גייט דאך דורך א שליח איז דער לווה איז דאס באחריותו זאגט ער אז אין מידה כי אז יש כמה וכמה בחינות אחריות בדרך שלא יגזלו אותו האורבים על הדרך ויכול להיות שיגיע סילוק החוב הנ"ל ליד מי שיגיע חס ושלום בשעת אז מ'איז ס'גייט ס'איז דורך שלוחים ווי חס ושלום קענען גזלנים אויס גזל'נען דעם שפע. דאס הייסט אז מען דארף אכטונג געבן די סטרא אחרא און די קליפות, וואס דאס איז דער דער אב דקליפה, אז זיי זאלן נישט נעמען דעם דעם גאנצן חיות, ווייל דער אמת איז אז דער אב דקליפה אליין איז אויך מקבל דעם חיות בהעלם פון דעם אמת'ן צדיק, און דאס נעמט זיך דורך די עוונות פון ישראל, כשישראל מקבלים החיות מהצדיק, ואינם עובדים בו את השם יתברך, וכל שכן כשעושים חס ושלום עבירות מיט דעם חיות, איז יענעמאל איז דער אב דקליפה יונק פון דעם חיות, ווייל די גאנצע חיות איז דאך פון עוונות פון אידן. דעריבער, דער וואס ער נישט מקורב צו דעם אמת'ן צדיק, אפילו ער איז א איש כשר קצת, וויבאלד ער נישט מקורב צו דעם אמת'ן צדיק, ואזי מחזיר החיות לצדיק דורך א דורך די בחינה פון שליחות. פארשטיי אזוי ווי דער רבי האט געזאגט אז ס'איז אין א אנדער פלאץ שהולכין כמה שלוחים מזה לזה ומזה לזה ביז ס'קומט צו דעם אמת'ן צדיק. איז דא אויפן וועג איז דא סכנות סכנות און די חיות איז אויפן לווה וואס ער איז מקבל דעם חיות פון דעם צדיק כדי משלים זיין דעם חיסרון אבער ער גיט איבער דורך א שליח. אבער בשעת מ'איז זוכה צו זיין מקושר צו דעם אמת'ן צדיק איז ממילא דאס הייסט ער ווייסט און מיט יעדן נשימה ווייסט ער אז ער איז מקבל פון צדיק און ווייטער ווייסט ער אז בשעת ער איז מחזיר דעם חוב איז דאך אויכעט מיט כוונה אז די גאנצע עבודה זיינע זאל צוקומען צו דעם צדיק דאס איז די התקשרות וואס איז זיך מקשר ביים דאוונען, ביים לערנען, ביי יעדער מצוה, צו דעם צדיק, און דער צדיק איז ממלא די עבודה, ממילא קומט אויס גלייך, גלייך ווי ער, ווי ער, ווי ער דאוונט און לערנט, דאס הייסט אז ער מחזיר דעם כח, דעם חיות איז ער מחזיר, ער מחזיר די, די הלוואה צו דעם, צו דעם מלווה, ממילא איז האט ער שוין נישט קיין אחריות און אוודאי דער אמת'ער צדיק איז דאס ממלא. ממלא אוואו די עבודה דארף אנקומען. ס'איז א געוואלדיגער ענין וואס ר' נתן לערנט אונז דא, דעם ענין פון התקשרות צום אמת'ן צדיק. דער הייליגער רבי האט געזאגט אז מען דארף דאנקען ר' נתן'ען וואס ווען נישט ער וואלט נישט געבליבן אפילו א בלעטל שמות פון די ספרים זיינע, בפשטות דער ענין ווייל ר' נתן האט געשריבן און געדרוקט די אלע די אלע זאכן. אבער דער אמת איז נישט חוץ מיט חוץ פון דעם דער אמת די די קלארקייט פון דעם ענין פון התקשרות להצדיק איז דאס וואס ר' נתן גיט ארויס דאס האט ער דאס האט ער דאך מקבל געווען אלץ פון רבי'ן און ר' נתן ר' נתן גיט אונז ארויס צו וויסן וואס הייסט דאס התקשרות להצדיק זיין דבוק צום צדיק אויף אזא אופן פון כל נשימה ונשימה. דאס איז וויסן אז יעדן מינוט איז ער מקבל חיות פון דעם צדיק און ער דארף עס צוריקגעבן צו דעם צדיק. כל הנשמה תהלל קה על כל נשימה ונשימה ער איז מקבל און ער גיט עס צוריק דורך תורה און תפילה דורך עבודה, כל הנשמה תהלל קה ברענגט ער דא אראפ דעם ענין וואס ער דארף זען דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן. קען אפשר מסביר זיין דא דעם ענין ווי דער רבי רעדט אין די תורה, דער רבי אין די תורה טאקע הייבט אן די טייערקייט פון א קרעכץ, די טייערקייט פון א קרעכץ בשעת א איד קרעכצט צו דעם אייבערשטן, בפשטות דער ענין איז, דער רבי איז מסביר דעם ענין אין כמה עניינים, אין כמה סארטן זאכן, מען זעט אז דער אייבערשטער האט אזוי באשאפן דעם מענטשן אז ס'פעלט א מענטשן עפעס קרעכצעט ער. און עס האט דאך ארום אז דאס איז געווען בשעת אידן זענען געווען אין גלות מצרים, שטייט אויך אין די תורה ויאנחו בני ישראל מן העבודה, דער קרעכץ וואס א איד גיט בשעת בשעת ס'דריקט אים, אבער דער עיקר איז צו וויסן אז דער קרעכץ איז איז מיט דעם איז מען איז ממשיך רוח מיט דעם קרעכץ, על כל נשימה ונשימה דאס ווערט א דאס איז דער חיות וואס ס'פעלט דעם מענטשן, אויף דעם וואס ער קרעכצט איז ער ממשיך חיות, דער חיות פון צדיק, און דעם איז מען מיט דעם איז מען משלים דעם חיסרון. רעדט דאך דער רבי ארום דא דעם ענין פון דעם קרעכץ פון א אידן, אבער בהמשך די תורה רעדט דער רבי ארום, דער רבי זאגט אז די תורה, אין די תורה דארטן איז דא דער רוח חיים, דער רוח אלוקים מרחפת על פני המים, דער רבי זאגט אז דאס איז דער כינור של דוד, רוח צפון וואס איז מנשב געווען די כינור של דוד והיה מנגן מאליו. כינור של דוד זאגט דער רבי דאס איז די תורה. רבי ברענגט דא אז ס'איז געווען כינור של דוד איז געווען חמש נימין כנגד חמשה חומשי תורה. במילא כינור של דוד דאס איז די תורה, און דער רוח צפון המנשבת זאגט דער רבי דאס איז דער רוח אלוקים המרחפת על פני המים. זעט מען דא אז דער רבי רעדט דא פון א ענין פון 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 זינגען פארן אייבערשטן, דאנקען דעם אייבערשטן. המשך די תורה רעדט דער רבי אויך ארום מיט דעם ענין פון מצוות ציצית, זאגט דער רבי אז דער ענין פון ציצית איז אויך א ענין פון רוח חיים, מארבע רוחות באה הרוח, און דער רבי טייטשט מכנף הארץ זמירות שמענו, זאגט דער רבי כנף הארץ דאס איז די ציצית, דאס איז די ציצית דארט איז דאך דער רוח חיים, דאס איז דער ענין פון כינור של דוד שהיה מנגן על ידי רוח צפונית, זאגט דער רבי אז די נגינה און די זמירות פון דארטן ווערט נמשך אויכעט דער רוח חיים פון די כנפי הראיה, זאגט דער רבי דאס איז זמירות שמענו, זמירות דאס איז דער ניגון פון כינור של דוד וואס דאס איז דער רוח חיים, דאס איז דער ענין פון כנפי ציצית, בחינת מכנף הארץ. על כל פנים ווי מען זעט דא פון דעם רבינ'ס ווערטער אין די תורה, זעט מען אז ס'איז דא אויכעט דער ענין פון דעם דעם רוח חיים וואס מ'איז ממשיך פון צדיק דורך די בחינה פון נגינה, מכנף הארץ זמירות שמענו כינור של דוד שהיה מנגן. עס ווערט ארומגערעדט אין ביאור הליקוטים רעדט ער ארום אז א איד דארף וויסן ווי דער רבי לערנט אין די תורה דא פריער פריער רעדט דער רבי אז די גאנצע תיקונים פון די תורה איז תלוי אין תורה און תפילה, אנהייב דארף א איד מתפלל זיין, און די תפילה איז א ענין פון בריאה בכח, מרים מבית השם יצא, דורך דעם איז מען זוכה צו מקבל זיין דעם שכל ווי צו מעיין זיין לעומקו של הלכה, און ווען מען לערנט די תורה דורך דעם איז דאס א בחינה פון בריאה בפועל, און דורך דעם איז ער איז ווערט זיין בקשה. דער רבי רעדט ארום אז דורך תורה און תפילה דורך דעם ווערט דער ענין וואס מען קען ממשיך זיין ממלא זיין די בקשה, עץ חיים דורך די תורה, דורך דעם תאווה באה, דורך דעם קומט דער רצון פונעם מענטשן ממלא זיין אלץ וואס ער וויל. און עס ווערט ארומגערעדט אז דער טייטש איז אזוי, אוודאי א איד דארף קרעכצן צו דעם אייבערשטן, אבער דער תכלית פון א מענטשן איז נישט נאר ער זאל בלייבן ביים קרעכצן צום אייבערשטן, א איד דארף וויסן אז צוזאמען מיטן קרעכץ דארף ער אויכעט דאנקען דעם אייבערשטן און לויבן דעם אייבערשטן. דער רבי האט גערעדט, און ר' אברהם בר נחמנס ברענגט אראפ אין ביאור הליקוטים דעם ענין פון התבודדות, אז דער קרעכץ צו האלטן שטענדיג צו קענען נאר קרעכצן צום אייבערשטן, דאס איז נאר ביי אן אמת'ן צדיק, אבער דער רבי האט געלערנט אז א איד דארף האבן התבודדות ושאר כל היום יהיה בשמחה, א איד דארף זיך אויסרעדן די הארץ צו דעם אייבערשטן און קרעכצן אויף וואס מען דארף קרעכצן, און דער עיקר איז צו וויסן ווי מתקן זיין וואס מען האט צו מתקן זיין, און ממילא ווערט דאך דער מילוי החסרונות וואס דאס נעמט זיך פון די חטאים ועוונות, ממילא קומט אויס, אבער דער עיקר איז צו צוקומען צו די בחינה בשעת מען לערנט תורה און מ'איז מוציא מכח אל הפועל, איז דא די בחינה פון דאנקען דעם אייבערשטן, לויבן דעם אייבערשטן, און דורך דעם איז מען אויך מקבל דעם רוח חיים. דער רבי ברענגט דאך אז דער רוח חיים ווערט איז מען אויכעט מקבל דורך די כנפי הראיה, דאס איז דער ענין פון שירות ותשבחות פאר השם יתברך. קען זיין אז דאס איז דאס איז וואס רבי נתן ברענגט דא. א איד דארף וויסן אז יעדער אז ער מקבל יעדער נשימה איז ער מקבל דורכן צדיק האמת, אבער ער דארף עס דורך צוריק געבן כל הנשמה תהלל קה, על כל נשימה ונשימה דארף ער דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן, שכן חובת כל היצורים להודות ולהלל. און ווי ס'קומט דא ארויס פון רבינ'ס ווערטער אז דאס איז וואס דער רבי האט געוואלט, דער עיקר איז דאך דער געווען דער ענין פון התבודדות אז א איד זאל זיך אויסרעדן די הארץ צו דעם אייבערשטן, אבער אלץ דארף זיין מיט התקשרות צו דעם צדיק, די עבודה וואס דער רבי, די אלע עצות וואס דער רבי האט געגעבן, דער ענין פון התבודדות, איז דאך אין דער אמת'ן דאס דאך א עצה וואס. א איד דארף עס זען יעדן טאג זיך מייחד זיין א שעה און רעדן צו דעם אייבערשטן מיט כיסופים, מגביר זיין די רצונות וואס ער וויל דינען דעם אייבערשטן. און אז וויפיל ער איז מגביר דעם רצון אזוי איז דער אייבישטער אים מזמין דיבורים ער זאל קענען רעדן צו דעם אייבערשטן, אבער דער עיקר איז ער זאל אריינקומען אין א ענין פון א שמחה, ער זאל וויסן אז מען דארף דאנקען און לויבן דעם רבונו של עולם איז די עבודה, אבער דער עיקר איז דער שלימות פון דעם איז וויפיל מ'איז זוכה זיך טאקע מקשר זיין צום צדיק האמת, דאס הייסט אזוי, מקיים זיין די עצות מיט התקשרות צום צדיק, אוודאי איז התבודדות אליין דאס טאקע אויך א געוואלדיגע זאך, אז דורך דעם קומט א איד צו צו ישוב הדעת, און דער אייבערשטער מקבל די תפילות און ער ווערט געהאלפן, אבער דער עיקר איז, די גאנצע אלעסדינג איז דאך כדי מען זאל קענען צוריק ווערן נאנט צו דעם אייבערשטן, מחזיר זיין די הלוואה צו דעם מלווה, און דאס איז אלץ דורך דעם וואס מען איז מקושר צו דעם אמת'ן צדיק. און דאס איז וואס רבי נתן האט געזאגט פאר די הסתלקות לכו אל יוסף, דער עיקר איז התקשרות צום צדיק, זען וויסן אז מ'איז נאנט צו דעם צדיק שטענדיג על כל נשימה ונשימה, מיט וואס מ'קען, מ'דארף וויסן התקשרות לצדיק איז נישט, דאס איז ממש דאס איז דער יסוד פון אזוי, דאס האט דער רבי געוואלט דער ענין פון התקשרות לצדיק, וויסן אז יעדנע אין די עבודה אליין. דאס הייסט נישט נאר וואס מ'איז מקשר דעם דאווענען צו דעם צדיק, דער עצם דאווענען אליין, דער קרעכץ, דאס איז דער רוח חיים וואס מ'איז מקבל פון צדיק, און די תפילה, דאס איז ווייטער, דאס איז די נשימה וואס מ'האט עס געקראגן און מ'איז מחזיר צו דעם צדיק, דאס הייסט אז מ'איז מחזיר די הלוואה צו דעם מלווה. דאס הייסט א איד דארף וויסן אז די גאנצע עבודה נעמט זיך מיט דעם כח הצדיק האמת. דאס איז דער עיקר התקשרות לצדיק. דער רבי האט דאך געזאגט אז ס'איז פארהאנען כמה כיתות וואס זענען מקורב צום צדיק, אנדערע קומען כאפן שיריים, אנדערע קומען הערן תורה, און אנדערע וואס זענען איינגעבאקן אין די הארץ פונעם צדיק. דער רבי האט געזאגט צו איינמאל ר' נתנ'ען, ער וויל אז עס זאל זיין איינגעבאקן אין הארצן, עס זאל זיין איינגעבאקן ביי מיר אין הארצן. דאס הייסט אזוי, א איד בשעת ער איז מקורב צום צדיק, אבער די התקשרות לצדיק איז נישט נאך עפעס, דער גאנצער מענטש איז, ער ווייסט אז דער חיות זיינער נעמט זיך פונעם צדיק, דאס איז די התקשרות צו דעם אמת'ן צדיק. און דאס איז דער אויכעט וואס מען דארף וויסן, אז דער עיקר איז קענען מחזיר זיין דעם כח, אלץ וואס מען איז מקבל פון צדיק, צוריק מחזיר זיין מיט תורה און תפילה, מיט עבודת השם, כדי דער צדיק זאל עס מעלה זיין, אבער מען דארף מעלה זיין די תורה און תפילה, ר' נתן רעדט ארום, זאגט ר' נתן אז וואו די תפילה גייט ארויף גייט עס ארויף אין אזא געוואלדיגע א געוואלדיגן פלאץ וואס מיר האבן נישט קיין השגה ווי חזל זאגן אז מ'איז משביע די מלאכים זאלן מעלה זיין די תפילה, דאס הייסט אז דער מקום וואס די צדיקים זענען מעלה די עבודה דאס איז גאר אין א געוואלדיגן הויכן פלאץ, און נאר די צדיקים זענען דבוק אינעם אייבערשטן. זיי האבן בכח טאקע מעלה צו זיין די עבודה אויף וואס ס'דארף זיין, און ממילא ווערט די עבודה וואס א איד האט דינט דעם אייבערשטן מיט תורה און תפילה ווערט אפגעהיט פון די אלע מקטרגים, פון די סטרא אחרא וואס זי וויל אריינכאפן די עבודת השם ממשיך צו זיין חיות. איז ממילא קומט אויס ווי גליקליך איז אז א איד איז זוכה זיין מקושר צום צדיק במילא די גאנצע עבודה ווערט נתעלה במקום אויף וואס ס'דארף נתעלה ווערן, מען ווערט אפגעהיט פון די סטרא אחרא אין אלע עניינים. על כל פנים וואס מ'זעט דא ווי ר' נתן רעדט דא ארום אז די גאנצער ענין פון התקשרות לצדיק איז וואס מ'איז מקבל חיות און צוריק געבן די עבודה צום צדיק. רבי זאגט וואס האט א איד צו טון אויף דער וועלט דאווענען און לערנען און דאווענען דאס איז די עבודה די עבודה די התקשרות לצדיק איז ברענגען דעם מענטשן אזא דביקות אינעם אייבערשטן וויסן אז דער גאנצער חיות נעמט זיך פון רבונו של עולם, דאס איז מקבל דורך דעם צדיק וואס ער איז דבוק אין די תורה, דבוק אין דעם אייבערשטן, און די עבודה איז עס צוריקגעבן צו דעם אייבערשטן, דורך דעם צדיק וואס ער איז דורך די גאנצע. דער ענין מ'איז מקבל דורכ'ן צדיק און מ'איז מחזיר די הלוואה דורכ'ן צדיק, דער צדיק איז מעלה די עבודה אוואו מ'דארף עס מעלה זיין. אבער דער עיקר איז די גאנצער ענין פון התקשרות להצדיק, וואס דער אייבישטער האט אונז מזכה געווען וואס מ'איז זוכה צו וויסן פון צדיק און זיך מקשר זיין צום צדיק, דאס דארף ברענגען יעדן אידן צו א געוואלדיגע שטארקייט אין עבודת השם, נישט דורך א, חס ושלום, נישט דורך דעם וואס מען מיינט אז מען איז מקושר צום צדיק איז האט ער שוין יוצא געווען אלעס, אדרבה, דאס איז א, דער צדיק ער ברענגט אריין דעם חיות אינעם מענטשן, ער ממשיך די נשימה טאקע פון אייבערשטן, דער רבי רעדט ארום אין די גאנצע תורה דארטן, אז דער חיות וואס געפינט זיך אין די בריאה, דאס איז דער חיות פון חי החיים, דאס איז דער חיות פון וברוח פיו כל צבאם, דער רבי ברענגט דארטן ויפח באפיו נשמת חיים, אז דער אייבישטער האט אריינגעגעבן דעם מענטשן די נשמה, דעם נשמת חיים, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, דאס איז דער רוח חיים. און ווי דער רבי ר' נתן ברענגט אויף אין זוהר הקדוש שטייט מאן דנפח מדיליה נפח, דאס הייסט א יעדער איד דארף וויסן אז ס'געפינט זיך אין איהם דער רוח אלוקים, אבער מ'געפינט זיך דא אין דעם עולם הגשמי און א מענטש פארגעסט אוואו ער געפינט זיך, און יעדער חטא דערווייטערט דעם מענטשן פונעם אייבערשטן, דאס איז די עבודה פון התקשרות הצדיק. וואס איז דא דער צדיק וואס ער איז דער רחמן, ווי דער רבי ברענגט אז דער צדיק ווערט אנגערופן רב חסד, היפך דעם רב דקליפה וואס ער איז תוקף הדין, דער צדיק פירט זיך מיט געוואלדיגע חסדים, און דאס איז טאקע די געוואלדיגע רחמנות וואס ער קען צוריק מעלה זיין יעדן איינעם צוריק ער זאל קענען מקורב ווערן צו דעם רבונו של עולם, מקבל זיין חיות פון די קדושה, און צוריק מחזיר זיין דעם חיות צו דעם רבונו של עולם. דאס הייסט אזוי אז די גאנצע עבודה פון התקשרות לצדיק איז כדי מען זאל דינען דעם אייבערשטן מיט תורה און תפילה, מיט מעשים טובים, דורך קרעכצען צום אייבערשטן און דורך אסאך דאנקען צום רבונו של עולם, דאס איז די עבודה. און א איד דארף זיין געוואלדיג פרייליך די דער ענין וואס מ'איז זוכה צו צו וויסן פונעם צדיק און מקורב ווערן צום צדיק, דאס איז א געוואלדיגע זכיה ווי ר' נתן ברענגט דאך דא אין די הלכה, ס'איז דא אסאך אסאך וואס זענען כשרים קצת, זענען נישט מקורב צום צדיק, און אוודאי דארפן זיי האבן געוואלדיגע רחמים אז דאס וואס זיי דינען דעם אייבערשטן זאל אנקומען צו דעם פלאץ אויף וואס ס'דארף, די סטרא אחרא זאל נישט נעמען די כוחות פון תורה און תפילה זייערע, בשעת א איד איז זוכה צו מקורב ווערן צום צדיק, דאס דארף אריינברענגען א געוואלדיגע שמחה און א חיות, ווייל יענעמאל דאס איז די זיכערקייט אז די עבודה זיינע אז ער טאקע נאנט צו דעם רבונו של עולם. דאס איז וואס דער רבי ברענגט אז מען קען גאר נישט זיין א ערליכער איד, זיין באמת מקורב צום רבונו של עולם נאר דורכן אמת'ן צדיק. דאס איז אלץ דער די דער גאנצער ענין פון התקשרות להצדיק, דאס האט דער רבי נתן אריינגעגעבן, דאס האבן מיר אלץ מקבל דורך רבי נתן'ען. ווייל ווען נישט ער וואלט מען גארנישט געוואוסט פון דעם רבי'ן בכלל, און דער עיקר איז, דער עיקר איז ווי ר' נתן לערנט אז אזוי מען דארף זיין טאקע מקרב זיין זיך צום אייבערשטן, זיך מקרב זיין צום צדיק, דאס ר' נתן רעדט ארום אלץ ווי אזוי מען דארף זיך שטארקן, די אלע עצות פון רבי'ן אין התבודדות און די אלע עניינים, דאס אלץ האט מען מקבל געווען פון ר' נתן'ען, דעריבער דארף מען זיך אסאך שטארקן טאקע. לערנען די ספרים, לערנען דעם רבינ'ס ספר, ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, זאגן ליקוטי תפילות, ווי רבי נתן האט געזאגט, א איד דארף אפגעבן דין וחשבון אויף יעדן טאג וואס מען זאגט נישט די תפילות, ווייל א מענטש וואלט געוואלט דינען דעם אייבערשטן, אבער אסאך מאל טראכט מען, נו, וואס וועט שוין זיין אז כ'וועל זאגן די תפילה, וואס וועט שוין זיין אז כ'וועל לערנען נאך א בלעטל, א איד דארף וויסן ס'איז נישט אזוי, יעדער יעדער עבודה וואס א איד טוט מיט אמונה מיט התקשרות צום צדיק טוט א געוואלדיגע פעולה, נאך א בלעטל און נאך א בלעטל אין ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, ליקוטי תפילות, יעדער בלעטל איז מגין אויפן מענטשן, ווי דער רבי ברענגט אין די מעשה, אז דער בלעטל איז אויף דיר מגין האסטו נישט וואס צו מורא צו האבן, דער אייבישטער העלפן, מיר געפינען זיך דא אין דעם טאג פון דעם יארצייט פון ר' נתן'ען. זיך טאקע שטארקן אין עבודת השם, אין תורה און תפילה, זיך מקשר זיין. צום צדיק און טאקע עוסק זיין לערנען דעם רבינ'ס ספרים און מקיים זיין די עצות, די עצה פון קרעכצן צום אייבערשטן, התבודדות און תפילה, עבודת התפילה, און מיט אסאך דאנקען דעם אייבערשטן להודות ולהלל, דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן זאל טאקע זוכה זיין דינען דעם אייבערשטן, און דער עיקר איז טאקע מפרסם זיין דעם רבינ'ס זאך, נישט מונע זיין הטוב. די גאנצע וועלט דארף היינט אנקומען צו די התחזקות און די עבודת השם און די עצות וואס דער רבי לערנט אונז, מגלה זיין דעם אור פון דעם רבי'ן אויף די גאנצע וועלט און דורך דעם דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה.